Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд, гэртэхин, үхибүүд. Амар мэндэ, үхибүүд. Мүнөө танай анхаралда Дарима Доржиевна Могоевагай «Амар сайн, үхибүүд» гэһэн ном сооһоо Очирма эжыдэ зорюулһан нүхэдын мүрнүүдые уншажа үгэхэнь. Зай, уншая даа. Эжыдээ сэсэг барилхаб, эжыгээ таалахаб, дуу дуулахаб, шүлэг уншахаб, эжыдээ туһалнаб, эжыгээ магтахаб. Аха, эжыгээ. Эжыгээ магтахаб. Похвалю маму гэнэ, аха. Зай, ши эжыдээ дуратай гүш? Дуратайб. Абадаа дуратай гүш? Дуратайб. Ши хэдытэйбши? 6-тайб. Би һургуулида һуранаб. Зай, бэрхэш даа. Эжыдээ туһалдаг гүш? Туһалнаб. Туһалнаш, аха. Баяртай гэебди, мүнөөдэр иигээд үдэшэ үнгэргэебди. Баяртай, үхибүүд. Баяртай.